Mus tau plaub tsib hlis tas no tsis tau ntsib kuv ob phooj ywg quav dlev, ob phooj ywg quav dlev mus dab tsi ne? Tiam sis kuv mus saib ob phooj ywg quav dlev seb ua dab tsi. Yog los, saib ob phooj ywg quav dlev mus ua dab tsi. Ob yawg pw tsev ne. Yawg, yawg, pw tsev ub. Twg? Nyob twg? Pw tsev os. Tsis nyob os. Nyob twg, pw twg los muab yawg dev los. Ua tom no yog leej twg tseem muab yawg dev no li ne? Tsis hu los xwb. Qhov rooj tsis lam los. Me lub qhov rooj qheb li cas qheb, qheb tsis laib. Tsov tom xuaj no yog leej twg cas lub qhov rooj tsis txawj qheb thiab ne? Tsim kiag, tsim kiag no ces thawj ces los mas ua. Xuaj li. Yawg ruam cas yawg tsis paub qheb, lub qhov rooj tsis paub qheb. Tsis laib. Tsim kiag, tsim kiag no, tsim kiag, qhov rooj thaj mus thaj los koj sawv qheb tsam muab qhov rooj puag. Tom ruam dhau, kuv mam mus qheb sab. Tom ruam tsis paub qheb, tsim kiag li no xwb ces los xwb na. Kuv twb ntsim ntsim tsis los, qheb tsis los. Ruam dhau lawm, los tsev, kuv muab kaw thiab koj los tsis tau. Los. Yog li no tiag yog. Ub, xav cheb tias yog leej twg no yog koj xwb npawg hos. Ham tsis yog kuv, muaj twg. Kuv xav cheb tias tus niag tsov tom ruam ntawd dawj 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 qhov rooj nti tsis paub es yog leej twg no yog koj xwb. Koj cia li los peb pw ntawm no saib zoo nkauj xab maim tshiab li no xwb yawg. Tiag. Yawg, koj tsis nyob zoo nkauj haib kuv los tsis nyob kawg thiab mas. Kuv mus tau ntev ntev, meb nyob thiab pw li cas ua tsis zoo. Meb nyob thiab noj li cas lawm na? Ib zaug tsis nyob noj, nyob noj, nyob pw, nyob pw xwb. Tsis muaj li ntawd thiab. Koj mus tau ib ntus ntev no koj thaum zaum ib, koj hais ib tias koj mus koj yuav ib lub tsheb los rau ib tsav no, koj tau yuav los los a? Kuv ces yuav los mas nyob tom tsev, kuv mam coj peb caij ib tsav. Yawg, yog li koj yuav lub tig no los koj yuav lub lem lem no? Kuv mas kuv yuav lub kwv ua na. Lawv tias khawb txhais tau av thiaj ua los tsev. Es koj tsis yog yuav lub, ib yam me nyuam yaus hais kaug kaug no koj yuav lub no xwb los? Lub kaug nkaus mas tiam sis tsis paub hais lus me nyuam yaus ces kuv hais tias kaug no. Kaug mas lam yog, kaug mas yog nab os yawg. Tsis muaj lub ntawd thiab. Es koj ua no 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 ces yog nab mog. Kuv yuav lub maiv kaum a. Kaum mas ib yam me nyuam yaus yuav kaum, kaum no. Yog tsov tom ruam tham no ces kuv tsis paub li xwb, kaum kaum no. Yog yuav los ces peb mus tsav xwb na, tsis xwb kaum kaum no ces. Ua yog li ces peb mus tsav xwb. Tias kuv mam coj peb tsav, kuv nyiam tsav ib lwm thiab, zoo tsav kawg. Ntshe zoo tsav kawg, ntshe zoo tsav kawg. Zaum yawg tau tsav li tiag. Los mus ua zog ntev, yuav los zoo tsav, tsis zoo tsav los tsis yuav. Puas yog cov Nyab Laj tsav tsav es ncig ncig hauv internet na, hauv YouTube na? Yog. Ub, yawg ntshe tau los sim tsav thiaj zoo cav yog. Yog, kuv pom lawv tsav mas zoo tsav kawg li xwb yawg. Yog, ib yam yawg hais mov qhov ncauj nkaus yawg li. Zoo ntshe tau los tsav tag os. Yawg yuav los na. Yog, siab tias mus mus peb mus sim tsav tso. Yog li ntawd na. Ub, yog paub tias koj muaj zaj xov xwm zoo ko es tias koj yuav tau lub khawb av ko mas ib tug tsis cem koj li ntawd yawg. Paub tias koj los ces ib tug tuaj tog koj thiab os, tsis paub thiab. Kuv tsav maiv kaum xwb ces kuv twb muaj caij los ces tsis tas mib tuaj tog, kuv tsav ncaws rau av tom txoob. Ua cas koj tsis hu kom wb tuaj nrog koj caij los na? Tej zaum kuv ntshai ntshai los av kuv muab khaws cia. Ua los, koj ntshai ntshai los av yog thiab yawg. Thiab yog li. Ib pliag kuv caij puas ntawm lus nas los los thiab nplua nplua lus av tas ib peb mus muab ntxuav tsis thiab tsav, tsis los av. Cuag li tsis hais dab tsi ntau thiab maj tsav rau ces mus xwb li. Tsav li mus peb mus so. Kuv mus ntev ntev kuv tseem xav nrog neb tham. Tiam sis kub siab dhau yawg, tsis tau pom li. Tseem xav nrog neb tham pem ib pliag peb mus tsav. Tham seb neb ua hauj lwm dab tsi peb mus tham. Tag tsis taug li ne. Ib tse txij no hnub koj tias koj mus nram nroog es koj yuav mus yuav tsheb no ces ib nyob tos pw, pw tos tsav xwb li. Yog kuv mus ntev li ces mej puas paub muaj tej tug hluas nkauj ho ces peb tham yog? Yog hais txog hluas nkauj xwb mas kuv muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg na. Tos ob lub hnub xwb mas kuv mus yuav kiag nws los kuv tus poj niam mej xav saib kuv muab mej saib na. Qhia seb no. Hnov na yawg, haib tiag tiag. Qhia. Nyob Facebook no yawg. Lub Facebook xyov hu cas no a, tsis nco a. Hu Paj Yeeb no, kuv muab peb saib, nkauj tiag tiag yawg. Mus kiag tus ntuav mej seb. Hais tiag tiag, yeej tsis pom duab li thiab yawg. Maj saib luaj. Cas duab ntau luaj no a. Oh my god. Cas puas tab kuv nyuam qhuav pum kiag no yog nyias duab ntau no yawg. Ntshe tsis yog kuv koj kaj. No ne. Tiag yog. Koj sov txeeb yawg os. Ntshe tsis kuv tham os, kuv tsav kuv tsheb tham os. Koj seb kuv hu kiag tso. Hu seb. Kuv hu kiag tso. Teb kiag na. Paj Yeeb no puas yog? Kuv hu kiag no ces kuv hu kiag no ces. Cas ntev luaj tsis txais. Nyob zoo tus hlub. Ua ib ntus no koj tsis na? Los, kawg yog. Kuv ntag yawg. Es twb yog ib ntus no es kuv tsis maj ua liaj es kuv tsis tuaj xwb os tus hlub, es koj tos ib hnub ob hnub thiab, koj tos ob lub hnub thiab ces kuv lam tuaj na. Nim yog kuv ua hlub koj ib leeg kuv tsis tham nkauj li hos. Ua tes nyiam peb leeg. Tham ib zaug no. Twb kam ib zaug me me aiv. Tau li. Tus hlub, lawv yuav tham koj no, ua li ntawd xwb ib pliag kuv mam hu rau koj, tsam lawv tham koj thiab ces kuv khib khib li na. Tso Tsov tom ntshai tham thiab, yuav tua thiab na. Tsis kam kuv tham. Ua tau na, kuv twb ob lub hnub kuv twb yuav nws na, es tsis muaj meb saib, tsam meb txo ces meb nyiag tias tham ces kuv ces pawv yaim li na. Ib tham me me xwb ua. Me me na yeej tsis tau li na. Me me npaum no xwb no yeej tsis tau li. Neb tus ko ces ib tug hluas nkauj xwb tsis, tseem tsis pub peb tham ces ua no peb mus nrhiav hauv internet seb puas muaj. Twb muaj ib lub ib koj nrhiav koj koj. Me tsis tas nrhiav nrhiav, pw tsav hais xwb os. Yog yog. Me na dag tsis pub kuv tham li a. Mus, mus peb mus nrhiav. Tsav maiv xwb. Tsav koj lub maiv xwb. Tsis muaj hluas nkauj ces neb tsis pub tham ces mus kuv mus na. Mus. Tus ko ces hluas nkauj tsis pub tham. Tau maiv kab tiag. Mus. Tau kuv thiab. Yog no tau li xwb ntag. Ua yawg lub tsheb dav, ua tsis pom tsheb li. Yawg, es koj lub tsheb ne? Koj muab twg na? Kuv muab rau tauv tsev, kuv khaws cia tauv tsev, mam muab rau peb seb na. Mam lawv caij tuaj peb. Maj ib maj pom. Kiag tim av mus xwb yog. Ua yawg, yog lawv tsheb ib muab tej no ntsaig lauj, tsis los tsav txhob tej no toj. Tsheb ne, tsheb ne, tsheb kuv khaws cia no. Koj lub tsheb nyob ko. No. Yog lub tsheb. Cas mej ceev luaj. Yog lub tsheb mas xwb twg tsav. Me tag npaum a. Kuv tsav ib zaug ncaws li no. Tsis yog tsav li hos. Mus kiag tom no tso tom no, tso lus no mas. Muab diam mus. Yog me nyuam yaus, cov me nyuam yaus si na. Tuaj mus mus los. Niam, koj hais li. Tuaj pauj ua mus. Yuav ua zuag los, yuav lub tsheb tsav yawg. Me nyuam yaus xwb a. Thiaj tsis los av saib kuv txhais tes tham li. Tsav luag nyob saum ua mus tham tham. Yawg mus ua zuag los yuav lub tsheb, yuav tsis yog tsheb li. Yuav no xwb ces peb tsis tas phooj ywg os. Twb xav tias yuav lub no los ces peb xyaum ua lub no. Koj nyiam ib tias yuav lub ti ti no peb coj ncaws av no, yog ncaws av no xwb. Nyuam yaus. Koj lub tsheb koj xwb ces pov tseg xwb. Ne, tub khawb los no ne, tub khawb los no. Ne, tub khawb los nqa los mus rau tim no thiab. Seb kuv ib pav laj peb seb. Ib li kawm xwb ua tav twg li. Los, me tag npaum ko na. Tuaj lawm li los ib pav laj. Es koj puas noj roj? Tsis noj roj, noj zug na. Yus, koj noj zug xwb. Luag tej cov es noj tsoj noj av xab, hab ua luaj noj zus ko xwb ua luaj. Yawg, koj ho ntshe koj khawb ib hnub ntshe npaum ib hlau xwb. Npaum ib hlau los mas mas ua li loj a, cov noj xab es xab kim, yuav tau peb lam ua lub no. Yawg, tsis me aib tag npaum no tsis tag ua li. Yawg, tag ua li. Yawg yuav ib los lub maiv koog na, lub yeej nkaus tau teg no xwb a. Tsis noj zus li xwb ne. Li diam muaj. Yawg, yog loj no tsis tag saib saib li, mus tsev tsis yuav li. Mus, txij hnub no txhob tua phooj ywg rau ib no. Mus txhob tuaj. Cov tom xub no tias tsav, tsav, tsis tag tsav lub maiv, me aib mas koj na. Tsev pw tham nkauj. Mej tseem tsis nrug tsav os. Mus, mus, txhob tuaj. Tuaj. Cov tom nyob toj siab xwb tsis paub maiv kaum yuav cas cas de. Kav liam, ywg, ywg thiaj tsis muaj tus txeev. Lub av yuav coj ntxuav tshiab. Mas noj kawg tsis cas muaj cai thuam thiab lauj. Ntxuav muab khaws cia rau.